Hér á landi nú lægsta nýgengi kórónuveirusmita í Evrópu. Yfirlögregluþjónn þakkar það samstöðu almennings og býst við að hægt verði að kynna tilslakanir eftir viku. Það var bæði nöturlegt og kuldalegt að sjá fólk læst inni í einangrun í Arnarholti. Þetta segir fyrrverandi starfsmaður þar. Hún segir að málefni heimilisins brenni enn þann dag í dag og þeim starfsmönnum sem þar unnu. Leiðtogar 20 helstu iðnríkja heims komust að samkomulagi helgina að standa saman að því að tryggja öllum ríkjum heims bóluefni við COVID-19. 2000 ára gamla líkamsleifar tveggja manna sem fundust í fornu borginni Pompei á Ítalíu á dögunum gefa fornleifafræðingum mikilvægar upplýsingar líf fólks á þeim tíma. Talið að mennirnir hafi farist á flótta undan eldgosi. Það skiljanlegt að margir haldi að í sjónvarpsþáttunum bresku konungsfjölskylduna sé sagt satt og rétt frá, þetta segir prófessor í sagnfræði. Það verði þó að gera kröfu til þess að fólk sé skynsamt og kunni að gera greinamun á skáldskap og sagnfræði. Komið sæl. Allir sem greindust með COVID-19 í gær voru í sóttkví við greiningu sem hafði ekki gerst í rúma 2 mánuði. Nýgengi smita nú lægst hér í Evrópu. Yfirlögregluþjónn segir að verið sé að meta hættuna á tilslökunum á sóttvarnaaðgerðum. Enn liggja 49 á Landspítalanum eftir að hafa smitast af COVID-19. 10 eru með virt smit en aðrir enn með eftirköst sjúkdómsins. 2 eru á gjörgæslu. 5 smit greindust innanlands í gær, öll í sóttkví. Það í fyrsta sinn síðan 11. september sem ekkert smit greinist utan sóttkvíar. En rétt að taka fram að það eru alltaf færri skimaðir helgar. En eins og áður þá svona vörum við alltaf pínlítið við þessum tölum helgar. Við erum aðeins að sjá til, en þetta bara þessi þróun og þetta jákvætt. Nýgengi smita á Íslandi, það heildarfjöldi smita síðustu 2 vikur á hverja 100.000 íbúa, nú það lægsta í Evrópu eða tæplega 55. Í töflu sem Sóttvarnastofnun Evrópu birti í dag með tölum frá því á föstudag nýgengið næstlægst í Finnlandi, 70 smit, en hæst í Lúxemborg þar sem þau um 1190. Í Danmörku eru það 265, í Svíþjóð 577, 483 í Bretlandi og í Póllandi 847. Víðir þakkar þennan árangur samstöðu almennings eftir að enn var hert á samkomutakmörkunum. Menn vildu keyra þetta niður og það bara að skila árangurinn núna. Embætti landlæknis hefur tekið saman 5 daga meðaltal greindra smita í bylgjunum 2. Töluvert lengri tíma hefur tekið að koma þriðju bylgjunni niður en þeirri fyrstu. Það var miklu minna um svona stór hópsmit eins og við höfum séð núna og svo auðvitað sjáum við það undanfarið þessi svona klasasmit sem við verum að kalla þessum 6-10 manns að smitast í tengslum með einhvern eina staðsetningu. Það miklu meira en svoleiðis heldur en var í vor. 205 eru núna í einangrun og jafn margir í sóttkví en þeim fer fækkandi milli daga. Samkomutakmarkanir hafa miðast við 10 manns í 3 vikur. Núverandi takmarkanir gilda til og með 1. desember. Og það nú bara ekkert mjög langt í það, þannig að það bara hættumat og annað í gangi núna til þess að meta hvað þeir ráða þá og Þórólfur mun örugglega vinna það í vikunni og það þarf að kynna það svona upp úr næstu helgi. Það eru hugmyndir það að slaka á einhverju og bara vonandi hefði þetta heldur svona áfram að þá verði hægt að rýmka ýmislegt sem að gera það verkum að við getum svona haldið jólin í einhverju svona skárra formi heldur en við kannski sjáum fyrir 2 vikum síðan. Starfsfólk í Arnarholti fannst heimilismenn þar fá slæma meðferð, þetta segir fyrrverandi starfsmaður á heimilinu. Hún fyrsti fyrrverandi starfsmaður heimilisins sem stígur fram eftir að umfjöllunum það hófst. Hún segist aldrei hafa skilið hverju það hafa átt að skila að loka fólk með geðsjúkdóma inni í einangrun. Kolbrún Jónsdóttir vann á vistheimilinu Arnarholti með hléum frá 1966 til 1971. Hún var 16 ára þegar hún hóf störðar fyrst. Kolbrún hjúkrunarfræðingur hefur alla tíð unnið sem geðhjúkrunarfræðingur. Hún var ein af þeim sem störfuði í Arnarholti og voru kölluð í vitnaleiðslur aðbúnaðinn þar árið 1971. Kolbrún vann í eldhúsinu, kom ekki nálægt hjúkrun og gat því ekki greint frá mörgu slæman aðbúnað. Hún segist þó hafa upplifað ýmislegt neikvætt á heimilinu, til dæmis notkun einangrunarklefans eða sellunar, þar sem fólk var látið dúsa dögum eða jafnvel vikum saman. Og það er einna erfiðasta sem ég man eftir að hafa séð þegar maður sá að fólk var geymt þarna inni. Ég gat ekki séð að þeir sem væru með geðsjúkdóma eða
önnur hegðun og vandamál að það leysti vandamálið að læsa fólk inni og skilja það eftir eitt liggjandi á bekk. Mér fannst það mjög nöturlegt og kuldalegt. Kolbrún ákvaðað eigin frumkvæði að færa fólki sem var í einangrun mat. Var þá einhvers konar lúa sem var hægt að setja matinn í gegn? Já. Samkvæmt upplýsingum fréttastofu nokkuð langt síðan sellan var rifin. Í húsinu hérna fjær, þetta eru tvær bustir, þar var sellan. Kolbrún segir að stjórnun á heimilinu hafi verið sérstök og að yfir hjúkrunarfræðingurinn hafi varla virt sumt starfsfólk viðlits. Já, hann var bara mjög þumbaralegur, ef ég bara segi nákvæmlega eins og mér leið það og mín hugsun er þannig enn. Eftir að umfjöllunin Arnarholt hófst hefur Kolbrún sett sig í samband við fólk sem vann þar á sínum tíma. Þetta brennur á fólki enn. Það hefur upplifað þetta sem illa meðferð á skjólstæðingunum. Kolbrún segir að þeir fyrirverandi starfsmenn sem hún hefur rætt við hafi reynt að vekja athygli á slæmum aðbúnaði í Arnarholti, bæði 1971 og svo aftur 1984. Ég heyrði hjá þeim báðum sem ég talaði við í dag að þá báruður ekki neina vonum fyrst það var ekkert gert á sínum tíma að það skilin neinu að það sé farið yfir þetta einu sinni enn en samt kannski ánægðar yfir því að þetta skuli ekki vera geymt og gleymt og grafið. Svona heilt yfir hvað finnst þér þessa umfjöllun og að það eigi mögulega að rannsaka aðbúnað hér og á öðrum stöðum? Mér finnst það mjög jákvætt að það sé reynt að læra af reynslunni. En mér finnst ekki mega gleyma því að við stöndum í þeim sporum í dag að það er víða pottubrotin í hjúkrun og umönnum við geðfallaða. Samningafundur hefur verið boðar á morgun í kjaradeilu Ríkisins og Flugvirkjafélags Íslands vegna flugvirkja hjá Landhelgisgæslunni. Flugvirkjarnir hafa verið verkfalli frá 15. nóvember. Ágreiningurinn snýst ekki launaliðin heldur tengingu við samning flugvirkja hjá Íslandair. Dómsmálaráðherra hefur sagt þá tengingu óeðlilega og að til greina komi að setja lög á verkfallið semjist ekki til að tryggja öryggi almennings og sjófarenda. Forstjóri Landhelgisgæslunnar segir að þyrlufloti hennar stöðvist miðja þessa viku eða fyrr. Formaður Flugvirkjafélags Íslands sagði við fréttastofuna í dag að hlutverk þeirra væri að ná nýjum kjarasamningum. Hvað mögulega lagasetningu varðaði þá væri hún í höndum löggjafans. Formaður velferðarnefndar Alþingis segir að ríkisstjórnin sé að pissa í skóin sinn með því að krefja Landspítala að skera niður 1,4 milljarða króna á ári. Með niðurskurðinum þarf meðal annars að fresta framkvæmdum. Landspítalinn stendur að óbreyttu frammi fyrir 4,3 milljarða hagræðingakröfu á næsta ári og hefur óskað eftir því við heilbrigðisráðuneytið að fá að vinna upp hallann á 3 árum. Jafnvel þannig er ljóst að þjónusta við sjúklinga á eftir að skerðast, segir í fjárhagsáætlun sem spítalinn hefur skilað ráðuneytinu og fréttastofa greindi frá í gær. Þetta kallar maður bara piss í skóin sinn sko. Ég átta mig alveg á því að við þurfum að draga saman seglin. En ég held að vanfjármagnað heilbrigðiskerfi sem var vanfjármagnað fyrir COVID hafi ekki efna á því að fara að draga mikið saman. Ef heilbrigðisráðherra sem á eftir að funda með Landspítala stöðuna samþykkir að dreifa hallanum á 3 ár þýðir það 1,4 milljarða króna hagræðingakrafa á ári. Til að ná því þarf til dæmis að fresta framkvæmdum á húsnæði spítalans sem hefur verið talað að sé barnsins tíma. Síðast í skýrslu stjórnenda spítalans um hópsmitið á Landakoti þar sem segir að húsakosturinn sé beinlínis ófullnægjandi. Sem að leiði til þess að ónýtt húsnæði verður áfram notað. Hvað vilt þú sjá gerst? Ég vil bara sjá að það verði gefin meiri slaki, að ríkisstjórnin sinni sínu starfi að fjármagna heilbrigðiskerfið eins og þarf að gera, eins og verið að gera í löndunum í kringum okkur. Þetta snýst allt forgangsröðun. Leiðtogar 20 helstu ríkja heims samþykktu í dag að tryggja jafnan aðgang allra jarðarbúa að bóluefni við COVID-19. Varað hefur verið við að fátækari ríki heims verði útundan þegar dreifing á bóluefninu hefst. Ráðstefna leiðtogana fór fram með heldur óhefðbundnum hætti í þetta sinn vegna heimsfaraldursins og ræddu þeir saman í gegnum fjarfundarbúnað í stað þess að hittast í Ríad í Sádi-Arabíu eins og áætla hafði verið. Baráttan við faraldurinn var það mál sem bar hæst helgina og komust leiðtogarnir að samkomulagi að láta einskis ófreistað til að tryggja að öll ríki heims fengju aðgang að bóluefni þegar þar að kemur. Россия поддерживает проект ключевого решения нынешнего саммита, направленного на то, чтобы сделать эффективные и безопасные вакцины
доступными для всех. Á meðan Bandaríkin og ríki Evrópu skipuleggja að hefja bólusetningu á viðkvæmustu hópunum, jafnvel í lok þessa árs, hafa sérfræðingar vara við að þau ríki sem ekki geti reitt fram háar fjárhæðir fyrir bóluefni geti orðið útundan. Jedes Land versucht sowohl seine eigenen Antworten darauf zu geben, als auch zu den nötigen globalen Antworten beizutragen, weil eine globale Herausforderung, wie sie die Pandemie zweifellos ist, nur mit einer globalen Kraftanstrengung überwunden werden kann. Fyrir fundin var kallað eftir að ríkin myndu verja 4-5 milljörðum bandaríkjadala til viðbótar í baráttun við faraldurinn, jafnvirði 550-700 milljarða íslenskra króna. Í loka yfirlýsingu leiðtoganna voru þó engar slíkar tölur nefndar. Sjópróf vegna COVID-smitsins sem borði í togaranum Júlíusi Geirmundssyni fara fram á morgun. Með sjóprófunum fer í raun fram tvöföld rannsókn á því sem gerðist. Sjóprófu fer fram fyrir Hérastómi Vestfjarða og hefst klukkan 9 í fyrramálið. Það eru nokkur stéttafélög sem fara fram á sjóprófið, en aðrir aðilar málsins eru útgerð Júlíusar Geirmundssonar og skipstjóri. Tilgangur sjóprófsins er að reyna í leiða í ljós orsakir viðkomandi atburðar og þær staðreyndir sem skipta máli. Þeir sem geta farið fram á sjópróf eru eigandi, útgerðamaður, leigutæki, skipstjóri, farmeigandi, vátryggjandi, lögreglustjóri, yfirvélstjóri, meirihluti áhafnar og stéttarfélög. Sem kunnugt er veiktist meirihluti áhafnar Júlíusar Geirmundssonar af COVID-19 í veiðiferð skipsins í síðasta mánuði, en veiðum var haldið áfram í stað þess að sigla til hafnar. Lögreglurannsókn vegna málsins er á lokametrunum að sögn Karl Inga Vilbergssonar, lögreglustjóra á Vestfjörðum. Sjópróf voru mun algengar á árum áður, en að sögn sérfróðra manna eru þau barn síns tíma og leifar frá rannsóknarréttarfari þegar dómarar rannsökuðu mál í sakamálum. Áður voru til sérdómstólar eins og sjó- og verslunadómur og siglingadómur sem hafa verið lagði niður. Með því að halda sjópróf eru því í raun tvær rannsóknir í gangi, sjópróf og lögreglurannsókn. Að sögn Bergvins Eyþórssonar varaformaðs verkalýsfélags verkfyrðinga var ákveða að fara þessa leið því sjóprófi séu sérfræðingar í sjórétti og vinnu á sjó kallaðir til sem meðdómendur. Horft sé til þess að sjóprófin leiði ljós hver ber ábyrðina þannig að fyrir liggi hvert eigi að sækja bætur komi í ljós að skipverjar hafi beðið varanlega að skaða. Aðstæður hafi verið mjög sérstakar. Að sögn Bergvins vera 15 skipverjar kallaði til sem vitni sem og sóttvarnalækni Vestfjarða. Skipstjórn á Júlíusi Geirmundssyni hefur kallað sjóprófin sýndarréttarhöld sem hann taki ekki þátt í. Honum er enga síður skylt að mæta, en þar sem hann hefur stöðu sakbornings í lögreglurannsókninni þarf hann ekki að tjá sig við sjóprófin. Með sjóprófi er ekki kveðin upp dómur. Heldur er hann rannsókn og niðurstaða hans síðan send lögreglustjóra og ríkissaksóknara sem og samgöngustofu og rannsóknarnefnd samgönguslysa. Hópur Seyðfirðinga berst gegn áformum 10.000 tonna laxeldi í firðinum og telur að það myndi spilla ásýnd staðarins. Þó hafsvæðaskipulag sé í vinnslum þarf eldið ekki að taka tillit til þess. Fiskeldi Austfjarða áformar 4 eldisvæði í Seyðisfirði og eru kvíar í mest 3 í einu. Sveitarfélög hafa ekki skipulagsvald á fjörðum. En ytri svæðin þurfa samþykki Hafrannsóknastofnunar. Eitt þeirra yrði við friðlandið í Skálanesi. Innsta eldisvæði gæti verið háð vilja sveitarfélagsins, enda innan helgunarsvæðis hafnarinnar. Það yrði sýnlegt frá þorpinu, þar sem Þóra og Benedikta reka farfuglaheimilið Hafölduna. Þær hafa safnað undirskriftum gegn eldinu. Það sem vegurinn er hæstur í landinu, það eru hábakkar. Það er bara að vera að tala kvíarnar þar niður af. Ég hringdi í einni hverju götu og þau fóru og söfnuðu. Og undirtektina voru bara frábæra. Þær voru mjög góðar. Það voru hérna langflestir sem að fögnuðu og sögðu takk fyrir að koma og skrifuðu undir, höfðu kynnt sér málið og voru alveg harðir á því að þetta veri ekki framtíð Seyðisfjarðar. Fiskeldi Austfjarða sem nú er með eldi í Berufirði og Fáskrúsfirði bendir á í frumatskýrslu að eldinu fylgi bæði störf og tekjur fyrir sveitarfélagið. Margir Seyðfirðinga telja hins vegar að eldið spilli útsýni frá bæjarfjallinu Bjólfi og líka af sjó. Ég held að þessi sjónrænu áhrif sem þetta muni skapa fyrir þessi skemmtiferðaskip sem eru hingað að koma í miklum mæli, þú veist, þetta fer ekki saman. Nú hefði verið gott að hafa nýja haf- og strandsvæðaskipulagið sem svæðis ráð með fulltrúum sveitarfélaga vinnur fyrir Austfirði. Það hefði mögulega geta sætt sjónarmið hvar kvíar mega vera og hvar ekki.
Á Seyðisfirði, Fáskrúðsfirði og Stöðarfirði og mögulega víðar verða staðir fyrir kvíar nú að óbreyttu valdir og háð þessu nýja skipulagi. Lögum það frá 2018 eru ekki afturvirk og eiga því ekki við eldi sem þá var komið í ferli. Skipulagsstofnun og náttúruverndarsamtök Austurlands hafa gagnrýnt þetta. Þá að demba yfir okkur 10.000 tonna laxeldi. Býtu, megum við vera í friði hérna heima hjá okkur? Og fyrst og fremst eru við sem búum hérna að fá að hafa eitthvað þetta að segja. Fiskeldi Austfjarða hefur sagst vilja gott samstarf við heimamenn og áformar kynningarfund á Seyðisfirði á næstunni. 2000 ára gamlar og óvinnu heilega líkamsleifar tveggja karlmanna fundust í rústunum í fornu borginni Pompei á Ítalíu á dögunum. Borgin hvarf undir ösku í eldgosi og er talið að mennirnir hafi verið á flótta undan hamförunum. Líkamsleifarnar sem fornleifafræðingar fundu á dögunum þykja mjög heillegar. Talið er að þær séu af efniðum karlmanni sem var á fertugsaldri þegar hann fórst og ungum þræli hans. Rannsóknir sýna að yngri maðurinn hafi unnið mikla líkamlega erfiðisvinnu líkt og þrælar á þeim tíma. Eldfjallið Vesuvius gaus árið 79 eftir Krist og er talið að mennirnir hafi leitað skjóls undan öskufallinu. Travolti dalla corrente piroclastica, probabilmente alle 9 di mattina, quando arriva raggiunge Pompei la nube ardente che distrugge completamente i piani superiori di Pompei e uccide chiunque ha incontrato sul suo percorso. Morte probabilmente per shock termico, come mostrano anche gli arti, i piedi, le mani contratte. Borgin forna grófst undir margra metra lægi af vikri og ösku. Skipulagður fornleifa uppgröftur borgarinnar, sem þekkt var fyrir glæsileg híbýli á sínum tíma, hófst árið 1869 og stendur enn. Sono ancora più di 20 gli ettari da scavare, un grande lavoro per gli archeologi di oggi e del futuro. Una morte che poi per noi è una fonte di conoscenza incredibile. Il dettaglio della tecnica, della lavatura del gesso restituisce non solo i volti, non solo le membra, ma i vestiti. Le vesti con un panneggio straordinario sembrano veramente delle statue. Prófessori sagfræði segir að þó svo að sjónvarsþættirnir bresku konungsfjölskylduna hafi vissulega áhrif á almenningsálitið, sé erfitt að segja til hvort er ítið undir andstöðu við konungdæmið og efli málstað lífveldi sinna. Áhuga manneskja kungafólkið segir marga ránglega trúa því að þættirnir The Crown segir satt og rétt frá atburðum. Elísabet Englandsdrottning er Íslendingum að góðu kunn, enda kom hann hingað til lands fyrir 30 árum. Hún skoðaði hesta og gróðursetti tré. Það kemur því ekki á óvart að þættirnir The Crown á Netflix sem fjalla konungsfjölskylduna njóti mikilla vinsalda hér á landi. Þættirnir hafa hins vegar verið harlega gagnrýndir í Bretlandi fyrir að fara mjög frjálslega með staðreyndir og hafa verið kallaðir fals sagfræði í stíl við fals fréttir. Afdrifaríkir atburðir í þáttunum séu sumir uppspunni frá rótum. Til að mynda hafi Mountbatten lávarður, daginn áður en hann dó, ekki skrifa Karli Bretaprins bréf. Þá hafi Diana prinsessa, ekki með æðiskast í Ástralíu, þvinga fram breytingu á ferðaáætlun. Karl fær litla samúð í þáttunum. Hann er gerður að hálfgerðu eigingjörnu skrimsli. Ég held að þetta komi kannski verst út gagnvart Vilhjálmi og Harry. Þetta hlýtur að yfirpa alveg ofboðslega mörgsár. Stjórnmálamenn í Bretlandi, sérfræðingar og fleiri hafa krafist þess að Netflix vari áhorfendu við því að þættirnir séu ekki sannleikanum samkvæmir. Og stofnunin til byggir þetta á góðri heimildavinnu. Það verið að fjalla raunverulega atburði og raunverulega persónur. Og það gert á þann hátt að það virðist vera trúverðugt. Maður sér á Facebook núna, það margir að horfa og fólk segir, já, nú sko endanlega ég samfærði að þá leggja þetta niður. Þetta nú bara meira pakkið og ofsalega vonda öll við díunu. Þetta pólitísk aðgerð að búa til seríu á þessu tagi. Vegna þess að þetta gríðarlega vinsælir þættir. Þannig að þeir sem að framleiða þessa þætti, þeir hafa mikil áhrif á almenningsálitið og þeir sem að framleiða þeir vita það. En það kannski erfitt að segja hvort að þetta hjálpar konungsfjölskyldunni til þess að fólk vilji ennþá hafa þessar persónur eða hvort þetta eigi eftir að grafa undan konungdæminu eða hvort þetta eftir að vera vatn á millu lýðveldið sinna sem eru reyndar ekki mjög margir í Bretlandi. En aftur bara
held ég að við verðum að gera kröfu til þess að fólk sé skynsamt og kunni að gera þennan greinamun á skáldskap og sagnfræði. Og þetta er ekki sagnfræði og þykist ekki vera það. Eigandi hundsins Gunner í Flórída í Bandaríkjunum þurfti ekki að hugsa sig tvisvar þegar lítill krókudíll stökk upp úr tjörn og hrifsaði hundin til sín. Eigandinn stökk strax út í tjörnina, opnaði gen krókudílsins og náði hundinum eftir svolítið streð. Björgunin náðist á upptöku eftirlitsmyndavélar. Allir sluppu með skrámur en hundurinn enn smeykur við að ganga með fram tjörninni. Eigandi hundsins segir að atvikið hafi verið mjög lærdómsríkt. It gives us a new appreciation. We do need to be aware they are wild animals. They're not here for our benefit. We're very lucky to share the space with them. Keep your guard up. Enjoy, but don't get too close. Og þá að veðri. Það gengur í norðaustan 8 til 15 metra á sekundu á morgun með snjókomu austanlands annars þurrt. Hiti og yfir frostmarki. Birta Líf Kristinsdóttir fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér þær í kvöld. Íslenskir handboltaþjálfarar eru eftirsóttir allan heim. Halldór Jóhann Sigfússon er tekinn við karlalandsliði Bahrein. Leikirnir í enska boltanum hafa flestir verið afar jafnir helgina. Ólympíukvöld fatlara síðasta sunnudag var til þess að gerandi í gömlu eineltismáli baðst afsökunar. Og við komum víða við í íþróttum á sunnudegi sem á dagskrá hér að loknum fréttum. Og aðrir hverjum ykkur skulu vera nefnir það sem var helst í þessum fréttatíma. Hér á landi nú lægsta nýgengi kórónuveiru smita í Evrópu. Yfirlögregluþjóð þakkar það samstöðu almennings og býst við að hægt verið að tilkynna tilslakanir eftir viku. Það var bæði nöturlegt og kuldalegt að sjá fólk læst inn í einangrun í Arnarholti. Þetta segir fyrrverandi starfsmaður þar. Hún segir að málefni heimilisins brenni enn þann dag í dag á þeim starfsmönnum sem þar unnu. Leiðtogar 20 helstu iðnríki heims komust að samkomulagi helgina að standa saman að því að tryggja öllum ríkjum heims bóluefni við COVID-19. 2000 ára gamla líkamsleifar tveggja karlmanna sem fundust í fornu borginni Pompei á Ítalíu á dögunum gefa fornleifafræðingum mikilvægar upplýsingar líf fólks á þeim tíma. Talið að mennirnir hafi farist á flótta undan eldgosi. Það skiljanlegt að margir haldi að í sjónvarpsþáttunum bresku konungsfjölskyldunni sé sagt satt og rétt frá, þetta segir prófessor í sagnfræði. Það verði þó að gera kröfu til þess að fólk sé skynsamt og kunni að gera greinamun á skáldskap og sagnfræði. Þessum fréttatíma þá lokið og það komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir verða í útvarpinu klukkan 10 kvöld og nýjustu fréttir má svo alltaf finna á vefnum okkar ru.is. En við segjum þetta gott að sinni og þökkum ykkur samfylgdinn helgina. Hafið það gott og verið sæl.